tuan dan kawan-kawan, pembicaraan kita pada pertemuan malam ini akan mengambil hikmah dan berkat. Tajuk pembicaraan kita pada malam ini Ma'al Hijrah, antara fakta sejarah dan hikmah dalam kehidupan umat Islam di zaman sekarang. Karena berbicara tentang hijrah ini dari dua sudut pandang yang berbeza. Ramai orang Islam yang tahu hijrah adalah tahun baru Islam. Tetapi mungkin ramai orang Islam yang tak tahu dari mana asal hijrah itu tahun baru Islam. Tetapi ramai orang Islam yang tak tahu dari mana asalnya hijrah itu jadi tahun baru Islam. Boleh paham? Baik. Malam ini anak berbicara sedikit tentang fakta sejarah. Kenapa ramai orang Islam? Ceritanya begini. 3 hari sebelum tahun baru ada orang bertanya. Soalannya simpel. Dia tanya, Ustadz, hukum menyambut tahun baru itu apa? Doa akhir tahun, doa awal tahun, ada dalil kata. Anak orang tanya, anak jawab. Tapi anak tak terus jawab, anak tanya balik dia. Kenapa abang baru tanya sekarang? Abang dulu tak perasan ke? Yalah dulu saya jahil Ustaz. Sekarang saya dah faham. Kalau sudah faham, buat apa nak bertanya? Kan pelik orang ni kan. Kalau abang dah faham, nak tanya buat apa? Tak adalah nak kepastian Ustaz. Okey. Yang abang tanya apa? Yang abang tanya hukum kan. Hukum menyambut tahun baru itu apa? Bang, kalau abang tanya hukum, abang kena faham sejarah. Apa pula maksud saya? Kalau yang ditanya hukum sambutan tahun baru, kita tahu tahun baru Islam itu bukan sunnah Nabi. Tahun baru Islam itu bukan ajaran Nabi. Tahun baru Islam itu bukan suruhan Nabi. Tapi tahun baru Islam itu adalah Sayyidina Umar punya idea yang tidak ada kena-mengena dengan Nabi. Boleh faham? Iya ke Ustaz? Dan itu sejarah. Saya katakan tuan-tuan dan puan-puan, malam ini anak bincang dari mana cerita sebenar tahun baru Islam itu, hijrah Nabi jadi tahun baru Islam. Baik. Jadi anak katakan tahun baru Islam dengan ma'al hijrah itu dua benda yang berasingan. Dua benda yang berbeza yang tak ada kena-mengena. Ilmu baru Ustaz. Hanya Ustaz cerita semua macam tu. Ustaz pula beza pula. Baik. Mari kita bincang. Tahun baru Islam, awal Muharram, itu Umar punya cerita. Ma'al hijrah, Nabi punya cerita. Boleh faham? Tahun baru Islam, itu Umar punya cerita. Awal Muharram pun sama. Ma'al hijrah, hijrah itu Nabi punya cerita. Jadi benda ini tak ada kena-mengena. Nah pertanyaan sekarang, kenapa dan bagaimana ceritanya Umar tiba-tiba mengambil hijrah jadi tahun baru? Jadi seolah-olah benda ini 2 in 1. Dua cerita jadi satu. Umar punya cerita, Nabi punya cerita. Nah, itu satu soalan. Soalan yang kedua, kenapa Umar bin Khattab berani-berani mengisytiharkan dengan mengadakan sambutan tahun baru Islam diambil daripada hijrah Nabi? Padahal zaman Nabi tak ada, zaman Abu Bakar tak ada. 18 tahun baru ada. Pertanyaan sekarang, kenapa? Itu bahasa Arab kata tadi.
tahun baru Islam, awal Muharram bukan sunnah Nabi. Tapi Umar hanya mengambil sejarah hijrah Nabi untuk jadi tahun baru. Yang peliknya lagi, tuan-puan kena ingat, hijrah Nabi bukan bulan Muharram. Hijrah Nabi bulan Safar. Kenapa pula tarikhnya 1 Muharram? Dari mana tu jumpa 1 Muharram? Boleh paham? Ya, kita kena paham sejarah dulu, baru tanya hukum. Nabi berhijrah 16 Safar. Kenapa tiba-tiba 1 Muharram jadi tahun barunya? Bukan bulan Safarnya. Kalau hijrah Nabi jadi tahun baru, bulan Safar lah tahun baru. Betul kata betul? Dari mana jumpa 1 Muharram nih? Apa dia jawabannya? Keputusan Sayyidina Umar untuk menjadikan tahun baru Islam. Keputusan itu ditentukan ketuk hemanya pada 1 Muharram. Kita tentukan, kita jadikan hijrah Nabi untuk jadi tahun baru. Bila pengisytiharannya? 1 Muharram. Tak paham nih kan. Confuse. Itu pasal hijrah itu Nabi. Tahun baru Umar. Awal Muharram Umar ke Nabi? Umar hanya mengambil hijrahnya Nabi, hanya mengambil aja untuk jadi tahun baru. Tuh. Yang lain Umar punya pasal. Itu pasal kalau orang bertanya hukum menyambut tahun baru apa, maka jawabannya dalil fiqh mengatakan kullu syai'in ma fa'ala bi Rasulillah fahuwa bid'ah. Ingat rumus umum. Mana-mana benda yang Nabi tak pernah ajar, mana-mana benda yang Nabi tak pernah suruh, mana-mana benda yang Nabi tak pernah buat, fahuwa bid'ah, maka itu namanya. So maknanya dalam fiqh, kalau benda sambutan pun bid'ah, otomatik doa akhir tahun, doa awal tahun pun sama. Betul? Kalau sambutannya pun bukan Nabi punya suruhan, bukan Nabi punya ajaran, Umar punya konsep, Umar punya ide, maka jawaban yang kedua, kalau yang besar pun bukan dari Nabi, yang kecil lagilah sama. Baik, tuan-tuan dan puan-puan muslimin semua, itu tadi mukadimah, belum besar lagi rencananya. Kita bagi paham dulu. Nah, karena ia bukan datang daripada Nabi. Kenapa Umar berani? Karena ia bersebab. Nah, sebab inilah yang kita kena faham. Sebab yang anak nampak, budak ni bertanya macam menyalahkan. Yang dia kata, yang saya tahu Ustaz, benda ni bid'ah. Elok-eloknya, benda ni kalau bid'ah, tak payah buat. Takut jadi sesat. Sebab urusan agama ni, yang sebaiknya ada panduan, yang sebaiknya ada dalil. Anda kata tak semestinya. Iya. Selagi ia tidak bercanggah dengan dalil. Alasan dengan dia macam tak semestinya. Mana buktinya? Anda tanya dengan dia. Dia doa hentam kita, anda tanya dengan dia, abang doa pakai bahasa apa? Dia jawab, saya ini bahasa Arab bukan pandai sangat. Takut nanti salah, saya pakai bahasa sendiri. Bid'ah. Kenapa bid'ah? Nabi pakai bahasa Arab. Abang ada kereta tak di rumah? Ada. Bid'ah. Kenapa? Nabi pakai unta. Abang jual tu kereta, beli unta, baru betul. Sunnah Rasul. Kenapa? Mana-mana benda yang Nabi tak buat bid'ah lah. Cuma kategorinya saja. Nah, kategori ini kita kena paham. Iya. Abang sembahyang berapa rakaat? Tarawih 8 Nabi. Namanya apa tarawih? Abang punya ibadah tarawih campur-campur. Tuan-tuan, anak sebut dengan dia. Kita ni ibadah, saya cakap dengan dia. Kita ni ibadah bang, abang punya ibadah ni ikut Nabi pun tidak, ikut Umar pun tidak. Tarawih, Umar punya part ni.
Umar punya bagian. Umar namanya taraweh. Zaman Nabi namanya qiyam Ramadan. Umar rakaatnya 20. Nabi rakaatnya 8. Umar dikerjakan tarawehnya awal malam. Nabi mengerjakan tengah malam. Umar tarawehnya sepanjang bulan. Nabi hanya 3 malam. Tuan-tuan ikut siapa? Rakaat ikut Nabi. Nama tarawehnya ikut Umar. Waktunya ikut Umar. Nah, ikut Nabi sedikit, ikut Umar sedikit. Campur. Tapi tak apalah, kita bukan komplain pasal tarawih. Yang penting buat. Betul kata betul? Perasaan kita tuan-tuan? Tak perasaan. Iya. Salah, yang penting kan buat Ustaz. Iya, daripada tak buat langsung. Komplain orang yang buat tak layak. Tak ada faedah. Sudah buat aja. Cuma nak bagi tahu dengan tuan-tuan bahwa inilah cara ibadah kita. Kenapa? Itu yang kita boleh buat, itu yang mau kita buat. Jangan komplain lah, buat aja lah. Untung, syukur boleh buat. Daripada mereka di luar sana yang langsung tak buat. Itu cara yang dia nih, dia dulu katanya tahu. Benda ini tak betul. Jadi, dia tak buat. Anda kata, justru abang tahu, lagi abang tak tahu. Dulu abang tak tahu, abang buat. Sekarang abang dah tahu, abang tak buat. Justru abang lagi tak tahu. Maksud Ustaz, iyalah abang dulu tak tahu, abang buat kan. Pergi doa akhir tahun, awal tahun, mana abang buat? Pasal abang tak tahu itu abang buat. Sekarang abang tahu benda itu apa tu, abang tak buat, lagi lah abang tak tahu. Confuse dia tu, anak pun confuse. Jadi sekarang ni macam ni sajalah, bang. Benda sunnah ni buat ringan aja lah. Abang nak buat, buatlah. Tapi tolong bang, jangan nyalakan orang. Itu aja. Anda tak nyalakan abang, abang tak buat tak apa. So abang dah yakin benda tu tak ada dalil, sudah. Tapi tidak semua benda yang kita buat kena ada dalil, selagi ia tidak bercanggah dengan dalil. Anda sebagai seorang muslim, anda yakin apa yang anda buat meskipun Nabi tak pernah buat, Nabi tak pernah suruh, Nabi tak pernah ajar, ia tidak bercanggah dengan dalil. Dan kalau salah, Umar lah orang yang jadi sumber salah, orang satu dunia salah. Kenapa Umar yang mencetuskan dia? Betul kata betul. Abang ni siapa? Umar siapa? Ada yang mengatakan abang ni kecil tak? Ana yakin walaupun Umar tak ikut pada Nabi dari segi dalil, tapi ana yakin Umar tidak menyalahi dalil. Tapi tak apalah, itu keyakinan masing-masing, tak boleh dikompromi. Sudah, lana a'maluna walakum alkum. Cara aku, cara kamu, cara kamu. La hujjata bainana wa bainakum. Hujah aku, hujah kamu memang berbeza. Sama-sama. Lalas. Jadi yang elok macam mana? Nah, dia confuse lagi dia tuntut. Abang dah yakin tadi benda ni tak ada dalil, abang kata tak buat, sudah abang pegang aja. Tapi elok-elok buatlah kan Ustaz. Mengong orang ni. Umur 38 kan. Muka handsome tapi otak mengong sikit. Dah hati lah. Sekarang terpulang, anak ada dalil. Ya, macam apa? Macam tahlil, anda sebut banyak kali. Tahlil bukan syariat Islam. Tahlil itu adat Islam. Tahu tak tahu? Tahlil bukan syariat Islam. Tetapi tahlil adalah adat budaya Islam. Kenapa? Karena tahlil itu asalnya adalah Hindu yang ditukar jadi Islam. Dari segi hari tak rubah. 3 hari, seminggu, 40 hari, 100 hari, 365 hari, 1000 hari. Original, orang Jawa masih itu. Cuma isinya zikrullah. Yang ditanya apa? Yang ditanya tahlil, tak ada dalil. Yang ditanya zikrullah, ada dalil. Apa cerita? Orang Jawa, tahlil bid'ah, tak ada dalil. Memang sampai botak kepala cari dalam kitab, tak jumpa. Orang Arab pun tak ada tahlil. Orang kita je, pandai-pandai.